Muntin gamtina, naiya gamla a um, ka nam mite ho, nabonchauvin ka ngailut nau salam kahin bol uve. Kum thah chibai jong hihen. Ajeh chu January ahi nalai. Nadam cheh u hinam, Pathen lungset in, damin hinkho kamangin, toh lhonin tunin, hitabanga video thah sem thei a kahung um kit jeh in, Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Chule tunia kasei nom chu, gal dinmuna Kukite, hiche hi kihoulimna chomcha kahin nei ding ahin. Ipi jeh a gal um ham, thangset jeh ahi. Ipi jeh a chu Kukite hi min hibanga imusit u ham, ti hi thangset jeh ahi ti hi jangkei ahi. Ipi jeh a chu mi ichung uva thangse ham itile, ipu ipa ten ju neh mo chon ana lelhah uva, Pathen dihtah ana oi jeh uva chu, vangbohna ichan uva, tu achate chunga Pathen vangbohna ho hi agilou pa le Meitei te, midang dang hon ahin mu teng chule, thangse jeh uva ichung uva engsetna jal a gal hi abol jiu ahi tin kisei le, kisei khel lou ding ahi. Hichun ipu ipa ten ana lelhahsa ju idon uva, ju neh mo chon ibol u hi Pathen lunglhai lou ding ahi ti jong hi kahin seidoh nomin. Hijeh a chu Pathen in khomui amba chu ahallhah ahi, ajeh chu ju kijuhna ahi jeh ahi na. Hijeh chun eihon tuhin pohnat umtah chu, eiho ju kidon u hite, tin ihon kit tauve. Henge chulang chu tu di tante, ju thu hi kisei le, ka fans ho hi ju don tam them ham kahepoi. Nama jiuve, tu di tante. Chea hin ka sopite ho, gal hi, Meitei te chung uva thangset jeh a gal abol u hi, Bible kasim a hile, gal ito dinmun ahin, henge mi lhasam cheh hijongleu hen, katekah nomna ahin, kasei khel le Pathen in eingaidam intin, Joseph hinkho thusim toh ikilou uve tin kaseidoh nomin ahi. Joseph a inkoten ipi dinga tha dinga, ipi dinga johdoh dinga aphal u ham itile, apan alungsetna, apan angailutna, hiche ho jeh a chu avetda uva, ahiloule amang jeh a chu, khonung le ama chibai ahin boh diu chu agel u le, athangse u ahi. Hijeh a chu, hung un thatdoh u hitin, amang chu ipi soh em veu hite kiti u ahi. Sichem a chun, apa in Joseph chu asolin, aute toh kimuto dingin. Aute in agalmu le, Joseph in agalmu ding dinmun ahin, akigalmu to nau dinmun ahin, Joseph chun a-inkote amu chun kipah lheh inte, lamkah lah jong aholmo ahi. Henge, Joseph chun nasatah a a-inkote amu a chu kipah ding ahi. Ahile a-inkote chu iti kit uvam itile, asopi ho vang chun, agalmu mu chun, mang neipa hung tai, ti hin thadoh dingin ana kihoulha tauvin ahi. Joseph in a-inkote amu nomna toh, a-inkoten Joseph amu a lunggel u hi kitoh lou ding ahi. Hichea hin, apa sei ngaipa, a-inkote ngailupa Joseph chu, a-inkoten akantom tauve. Iti pohnat um ding hitam sopite ho na. Hitabang dinmun laitah chu, nang dinmun kihisah le chun, ana nana ahi. Hitabang gol hin, hinkho hi, ken jong kamangin, kangailut, kakhoto, ka insung mi tah jong, Bible thusei bangin, mihem dinga melma khoh pen chu insung mi mama hiding ahi ti hi, kah lah lah le Pathen miten itoh jiuve. Hitoh lhonin, ichenkhompiu insung mi kiti mai le, Meitei ho hin, Tangkhul ho hin, amaho hin eivet nom pouvin ithangset un. Ipu ipa kona ichan ho, ajeh a kasei masat, hiche ho jeh hin, thangsetna lentah anei uvin, amavang, kasopite ho, gal dinmun a hin, kavetna ahile, min ijatna tha chimit ding le, suhmang ding, dalmang ding iti laitah u hin, amavang Pathen lungchang ahin khoikha, Pathen lainatna ichan jeh u hin, ilhasam pouve kati nomin ahi. Eiho chu lhasam ding le, genthei dinga, ijat ivei a sopite hon idei vang uvin, eiho vang ilhasam pouve ti hi kamun, hijeh a chu Joseph hinkho toh hin neokhat kahin tekah ahin. Chea hin, sopite ho, ivetna ahile Lamka sunga um kahin, petrol jong 150 gei jongle ikichoh uvin ilhei un. Alu ngel jong 80 aphah jongle ikichoh ni neuvin. Mun tina hin min isuhgenthei chan un, eiho hi kavet nai le, Pathen a haosatna, Pathen a ninglhinna hin eikivoppi uvin phattheina ichan cheh nau ahi joi ti hi kamun. Thengtah a sei dingin amaho gel a chu, gal kibolkhum le genthei umte ati ahin. Gentheina khat chu alou thei lou ahi gal jeh a chu hijongle, kavet dol in igenthei pouvin. Amaho lunggel le ngaito toh te dingin inomsa uve tin kasei nom in ahi. Hichu chu ahin chule, kei jong Christmas, New Year kamanna, hiche Sangai University Relief Camp ahin, KKL Tuibong Block hon speaker dingin eitem un, kei jong kachen. Hiche mun a chun kaven ahile, kei jong hi ipi ti ham khat lung kagel ji tengle, pohnatna ti ding ham, ahiloule lunglhopna khat hi kanei jin. Chapang ho chu kavet nai le kalai anan, kavou jong anan. Akimupi khah lou ahiloule, masanga ana kivoppi khah lou, kho chom chom kisuto uva kivop u. Hichea alunggel diu dan, ahin ding dan u chu kavet nai le kei jong kavou jong anan. School kaina la, kum bul ahi toh, ahoi apha hung kai jou ding hinam ti ho kalunga kagel in. Chapang hon in angai ding ho kagel in. Aumnau chu in det ahilou jeh in, chapang ho jong lungleng untin, amang jongle akho chu, aloi ho toh kichepna ho mun tin ti ho, lunggel semthu tamtah pi hi kagel in, keima tah jong chu kanuh gui ahung bing in. Hichea chun kei hi, ipi ti sei ding ham, lhasetna kalut jongle hin, kahung lut lhum gu jin. Hichun gangchel in kipana thu gel ding ahi ti chun kalunga hin kahin gel in ahile. Hichea kageldoh khatna kakitilkhouna chu, hichu tunia kaseidoh nom ahin. Gal jeh hin lungneo poute, kasopite ho. Eiho ikitilkhounau ipi ham tulai tah a? Eiho ikitilkhounau chu ipu ipate jal ahi. Ipu ipate jal a ikitilkhounau chu ipi ham itile, kapu kapa ten British te, sapkang te ana dou u ahi tia chu eiho ikitilkhou u ahi. Tua ibana hung kitilkhou ding ho hi kagel a le ipi ham? Tua chapang chacha ipohnat ho, relief camp a um a, chapang themjilna lhasam ta ding tia kagel a. Ahiloule, a in le lou jong kalha ta. Apohnat diu le in angai diu tia kagel a kalhaset jing laiya, amaho ding kagel khat kahung kipadohna chu ipi ham itile, amaho ahung let teng ule, kaneo lai un, kapu kapate chun state government ana dou uvin, state government toh ana kisat uvin, ahinla boilou u ahi ti hi ana sei diu kagingcha in. Hichun kasopite ho, tun vang galjona chu imu naipouvin, galjona toh ihung chan teng ule, itu ichate ho, tua khangdong neocha cha, chapang ho hin ana sei diu chu, kapu kapaten state government chu ana kidintepi uvin, kum ijat ham khat jouvin Kukiland hi kamu u ahi ti thusim hoitah a sei diu hi kakinem in. Hijeh chun kasopite, chingthei u hite, Joseph chu a inkoten ajohdoh nalai tah a Pathen voujang natna achangin, Pathen voujang natna achan chu mo ngansi henlang Joseph chu kitahmo dehduh in abang le ju don henlang, abang le sa ne henlang, hinkho nom in mang le amavang hitia chu aum poupou ahile Joseph hinkho chu hung kiledoh a, leng dinmun chu Egypt gam a atuh jou lou ding ahi. Hitabanga johdoh a aum laitah a Joseph kitahna chu geldoh u hitin, Joseph kitah dan chu ihetsau ahi. Khangdong khat dinga numei melhoi tah khat in luppi dinga in jol ding kiti chu lhuhna dinga naicha ahi. Hijongle Joseph in Pathen asumil pon, min ajohdoh nung le min tha dinga agot, chongcha sopite ngelngel tha dinga agot le johdoh ding atiuva ana johdoh pau hin, hichepa hin kitah tah in hinkho amangin, ipi ti tam, kasopite, ama chakhat chu kitah in hinkho ana mangin tin Egypt chu ana po lou hile, Egypt gamsung chu aman ana poh lou hile, a inkote jong kihinso jou lou diu, mi chujat chun kihinsona amu lou ding ahi. Tuhin ajohdoh pau chu, ama chu aum lou ngeingei le, kasopite, Joseph insung mite ho chu kila thi diu ahi. Hichea hin Joseph poimo dan chu akijohdoh ahi vanga, chubanga poimo dan chu ipi jeh ham itile akitah jeh ahi. Tua jong lhepna chi chom chom ito diu ahi. Hijongle kitah tah in hinkho mang u hitin, phat khat tengle Joseph hinkho tabanga, tulai tah dinmun ivet le johdoh a ium lai tah u, lhepna a ium lai tah u, Joseph dinmun dinga chu Joseph jong ajohdoh tah u, chule lhepna to tah tulai tah dinmun hi. Hitabang chu ahin, tua lhepna mun chom chom a ito diu ahi. Hijongle kitah tah Joseph banga chu chonsetna ijamsan uva, nehguh chahguh ijamsan uva, ihi poupou le Joseph hinkho tabanga Kuki nam mite ilolhin diu ahi. Ajeh chu Joseph in chonsetna ajamsan jeh in Pathen in hitobanga suhgentheina le tha ding le johdoh a umna ho, hiche ho ale jat ja phattheina abohpeh tobanga Kukite ho jong Meitei ten tha chimit ding igo uvin tin, koi koi in jong ivet dan tin ha igel khum u jongle kitah tah hinkho iman uva ahile ana ven. Manipur a hi Kukite panglouvin ahithei poi ti chu, ichenkhompi hovin ahin mu thotho ding hi Joseph hinkhoa kona ikitilkhou nau ahi. Hia chu kitah tah hinkho iman uva ahile, phat khat teng chule Kukite louva Manipur hi hithei lou ding ahi. Hijong ana hithei lou ahi. Eiho kium lou hile British te khut a chu ina um diu ahi. Amavang hitobanga chu jem in ijitdoh uva ipu ipa te chun gal ana sat u ahi. Tun jong kitah tah in um u hitin, phat khat teng le eiho jao louva Manipur hithei lou ding. Manipur jong eiho jal a hing jou ding ahi. Hichu chu Pathen in Joseph hinkhoa amusah tobanga Kukite hinkhoa jong imusah nom u ahi. Hijeh chun jet le vei sah le lhang ve pou hite. Hiti chun sopite ho, Pakai mai ve in kitah tah in hinkho mang leu hen, Joseph hinkho kiledoh sah kit a, leng dinmun chan gei gatuh, hitobang Joseph hinkho thusim tobanga eiho Kukite thusim jong Pathen in isempeh thei u ahi ti chu kahin seidoh nom ahin, min tha chimit ding igon uva, ahivang ikhantou cheh cheh u ahi kasopite. Athi amang chu amaho gal ahi jeh in amaho thin tin eihon kithi ding ahi. Amavang phattheina tamtah idong jou uve. Pathen ngaina inei uvin, Pathen in lungsetna joh in, Pathen voujang, Pathen lungchang tongkha joh hin mihon ibol tauvin, chua hi Pathen in pan ilahpeh u ahin, phat khat le ihinkho kiledoh a, Kuki len imu teng u chule, chapang hon jong, kapu kapa ten state government ana sat uva hitia hi ding uva, tunia hitia hi Kuki len a kaum u ahi ti chu, thusim hoitah in seidoh theina diu hi gong u hite. Tua hi kasopite, isei bang uva, lhepna ium laitah u ahin, khat touvin inlhep diu ahi, hijongle lhepna ho thuh hamham a Joseph banga lolhing dingin kanam mite kahin tilkhou uvin, tuni hin chomcha houlimna kanei hi, alhungkei a neivetpeh jeh in nachunga kipa thu kaseiyin, gal dinmun a hin ilhasam pouve, mi lunggel, agilou pa le Meitei te lunggel chu Pathen in asumo in, koi, ipi ham, khansuh malah lahna ikhangtou jou uve, sum jong Pathen a ahi. Haggai bung 2 chang 8 in, vannoiya sana dangka jouse abona keiya ahi atin. Tunin Lamka sung dinmun kavet nai le, ijat ham in khantouna inei jo tauve. Hiche hi gal umlou hile hitia hi ikhantou lou diu ahi ho hi kagel a hile chun, min imu nem nalai tah jong hi, hiche hi moh lhaset ding ahipon, min tha chimit ding iti jong hi, mopohna behseh ding ahipon, Pathen lungchang a tohkhah joh a, Pathen vangbohna kichang jo ahi jeh in, tunia hitobang ichan u hi vangpha jo ihiuve tin aphalam in kilah u hite. Ase lama gel a lhiso so a dona dona, akhuhna khut ding hong chu, hijong chu ibol jong chun bol thei ahi nan, hijongle phachom pon, aphalam in kilah u hitin, kitilkhou u hitin, hiche gal hi thusim ngaitah sodoh tei a, tu le khonung geiya Kuki te a dinga lhagao le tahsa khantou machalna ahi theina ding chu eiho khut a aume. Pathen in Kuki nam mite umpi intin, hitia hin video saotah kasem ji lou ahin, hijongle tuni hin chomcha houlimna kahin nei in, muntin gamtin a, naiya gamla um kanam mite ho jouse, kitilkhouna Joseph thusim toh Kuki te thusim ahung kibahna hi, eiho jong Joseph kitundoh kitna phat chu iphah nailou vang uvin tulai tah hi, johdoh le tha chimit dinga ium u le, lhepna ilhah lai tah u ahin, chun chingthei u hitin, Joseph bangin kitah leu hen, eiho bei a chu Manipur hi hithei lou ding ahi ti phat chu Joseph in ahinkhoa amu banga, eiho hinkhoa jong hi Pathen in itahlang peh thei diu ahi ti hi kinepna nei puma, tunia hiche video chomcha hi kahin sem ahin, kakipah in, avelin alhungkei a navet jeh in kipa thu seiyin, nabonchauvin suntin chibai le jantin mangpha.